Hola, quiero compartirte una solución que quizás te sea muy útil y tal vez te pasó a vos también. Estoy grabando una base que incluye aro. Entonces, quería lograr un sonido de aro, pero independiente del instrumento. Se me ocurrió lo siguiente: montar un palillo agarrado con un clamp de un fierro. De esa manera, microfoneándolo, logro después mezclarlo de manera independiente al resto de la batería. Fíjate cómo suena. El sonido está buenísimo, logro después tenerlo independizado para poder mezclarlo. Si te gustó, compartíselo a tus amigos, sonidistas, productores, técnicos, bateristas. Seguramente les va a ser de gran utilidad cuando tengan que grabar este concepto, ¿no?, de ritmos o este tipo de ritmos. Los espero el 25 de noviembre en el próximo Seminario Internacional de Drum Doctor. Gracias.